ntau lawm tiag tiag li. Nyob zoo rau peb tsoom nom txwv kwv tij neej tsa, hnub no kuv muaj lub sij hawm rov qab tuaj ntsib peb sawv daws li no, ces kuv yuav hais txog ib qho uas xwb peb txuj kev ua neej yuav nyob li cas hab mag li cas. Yog li ntawd hnub no peb sawv daws koom sab noog ua ke, hab peb sawv daws npaj sab noog ua ke, hab peb sawv daws ua siab ntev noog txug thaum peb mus txug thaum kawg saib nws ho muaj lub ntsab lug zoo li cas. Ces yog tej yam uas tsim nyog khaws tau coj mus khuv peb lub neej no los peb coj mus khaws khuv peb lub neej, ho tej yam uas tsis tsim nyog no los peb ho muab tso tseg. Ces kuv muaj lub sij hawm rov qab tuaj tawm ntsej tawm muag tuaj ntawm no tuaj hais rau peb cov tub ntxhais hluas lossis peb cov me tub me nyuam, peb tab tom ua neej nyob rau tam sim no, saib nws yuav mus li cas hab kws nws yuav ua tus hom phaj zoo li cas txhaj li hum rau peb cov laug hab cov nom tswv kwv tij neej tsa, kwv tij zej zog. Yog li ntawd hnub no kuv yuav tsis hais ntau lawm, kuv yuav hais txug ntawm qhov uas saib lub ntuj lossis Vaajtswv tsim peb lug ua neej nyob saib nws yuav tsim peb lug zoo li cas, hab nws ua li cas nws ho tsim peb lug nyob rau huab ntuj no. Saib tej hauj lwm uas nws yuav kuas peb ua saib yog hauj lwm zoo li cas. Txawm Vaajtswv tsim hab Yawm Saub tsim koj lug nyob rau ntiaj teb no, nws tsis yog tsim koj lug sib caav sib ceg, lossis nws tsis yog tsim koj lug ntxub tus ub tus no, rhuav tus ub tus no, tiam sis nws yog tsim koj lug, tsim koj lug txhim khu nws lub teb chaws lossis nws lub vaaj uas nws tsim tau zoo nkauj muaj nroj muaj tsuag hab zoo nkauj zoo nyob kawg li. Qhov no yog nws tsim koj lug khu xwb, tsis yog tsim koj lug rhuav. Ces naj nub nim no peb tib neeg hab peb lub sab no yog ib qho, peb cev nqaij daim tawv no yog Vaajtswv tsim, tab sis peb lub sab ho moog raws li dab ntxwg nyoog txuj kev, txuj kev cob kev qha lawm ces peb pum ib tug twg ua zoo los peb tsis xaav txhawb, peb tsis xaav koom, ces peb tsuas muaj rhuav xwb. Qhov no yog ib qho uas tsis hum Vaajtswv sab hab tsis hum koj hab kuv, peb sawv daws sab. Ces nub no yog koj nov kuv hais li no lawm, koj cia li tso tseg tej kev uas sib cav sib ceg, sib nthe sib ntaus, rhuav ub rhuav no lug rau ntawm lub vaaj lub tsev hab lug rau ntawm kwv tij zej zog hab ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau saum huab saum cua lossis nyob thoob plawg lub qab ntuj no. Tsis muaj ib tug twg yuav xaav kuas koj lug ua phem hab lug rhuav lwm tug lub neej. Tab sis qhov no yog dab ntxwg nyoog nws lub hom phaj, nws xav li lug ua rau koj lub sab xaav, koj lub sab no xaav moog rau qhov zoo qhov phem. Ces koj txhaj moog sib cav sib ceg, moog sib nthe sib ntaus, rhuav tus ub tus no, moog rau ub rau no, rhuav yaam ub yaam no, kws qhov uas tsis hum Vaajtswv sab lossis tsis hum peb neeg ntiaj teb lub sab. Tab sis Vaajtswv txuj lug tub tau has tas peb tug yaam ntxwv no zoo li Vaajtswv tug, ces peb lub sab peb yuav tsum coj zoo li Vaajtswv lub, peb tsis txhob coj lub sab zoo li dab ntxwg nyoog lub. Yog li ntawd nub no koj tau nov kuv has no lawm, koj xaav saib koj ho nyob rau qhov twg, hab koj xaav saib koj ho mus lub neej ho coj mus txug rau qeb twg lawm. Saib koj lub sab coj raws li Vaajtswv lub sab, lossis koj lub sab ho coj raws li dab ntxwg nyoog lub sab. Yog nub no koj tau nov kuv has no lawm, koj muab suav xaav hab muab ntsuag saib koj mus txug qeb twg. Tab sis kuv pum tau tas peb ib tsoom kwv tij nyob thoob plawg lub qab ntuj no, txawm tug zoo tug phem los ua leej nyag muaj nyag lub hom phaj. Koj ua yaam, kuv ua yaam, los yog koj lub sab xaav tsis thooj kuv, kuv xaav tsis thooj koj, los puav leej yog Vaajtswv ua koj lub sab xaav. Nws yuav tsim koj lug ua yaam ub yaam no, ua lub nplaj teb no lossis Vaajtswv lub vaaj no zoo nkauj hab zoo nraug moog taag ib txhab ib txhis, nws tsis yog tsim koj lug rhuav. Hab yog koj nam hab koj txiv yug tau koj lug lawm, vim li cas puab ho yug koj lug? Puab yuav yug koj lug txug thaum puab laug es koj paab puab hab koj hlub puab lossis thaum puab khwv tsis tau noj koj yuav tsum moog khwv hab moog nrhav lug rua puab noj, rua qhov peb neeg nplaj teb ntshaw yog peb ntshaw qhov no. Tab sis nyob rua ntawm Vaajtswv ne, Vaajtswv yog ntshaw le caag? Vaajtswv txwm koj hab Vaajtswv pub koj muaj tus dag tus zug khov kho le naj nub nim no, nwg tsi yog txwm koj lug rhuav lub ntaj teb no, yog txwm koj lug khu lub ntaj teb no. Yog le ntawd hnub no yog koj hnov le no lawm koj yuav tsum ntsuag saib koj lub neej hab koj coj moog txug qeb twg hab kuv ho coj moog txug qeb twg. Ces hnub no kuv ho muaj Qhov no peb tso tseg li no xwb, kuv has rov qab mus rau lwm qhov. Kws yog kuv muab has saib peb Moob, tam sim no peb Moob puas ntshaw txuj kev vam meej, hab peb Moob puas ntshaw txuj kev uas muaj txag nplua nuj, lossis peb Moob puas ntshaw txuj kev uas sib hlub sib paab. Saib naj nub nim no koj hab kuv peb sawv daws puas ntshaw, lossis peb tsi ntshaw. Kuv xav, raws li kuv muab saib mas peb Moob mas peb tsi ntshaw txuj kev vam meej, lossis peb tsi ntshaw txuj kev sib hlub sib paab, lossis peb tsi ntshaw txuj kev nplua nuj. Vim kuv pum ntau has tas peb, yog vim li cas kuv has li ntawd? Vim kuv pum tau peb tau tso saum huab saum cua ntau heev. Peb pum leej twg ib nyuag ua tau hauj lwm zog lossis ho muaj koob muaj npe zog, ces peb tsis mus txhawb tus ntawd, peb tsuas yog mus rhuav xwb, peb tsuas yog muaj naj nub tawm tsam rau xwb. Qhov nuav tseem ua tau ib qhov ua pheej has tas yog peb tsis ntshaw txuj kev txawj ntse. Hab muaj ib tug ua tau ib yaam dab tsi zoo es nwg yuav tau nyiaj ntau lossis nwg yuav tau ntau yaam kws raws li nwg lub sab ntshaw, ces peb tsis paab hab peb tsis mus koom nrog nwg ua, los peb tsuas yog tawm nyob ib qho tawm lug rhuav xwb. Qhov nuav lug sib nthe sib ntaus rhuav koj tshum siv zug, nrhav yaam ub yaam no, ua yaav tsis tau, ua yaav tsis tau, peb nrhav lwm yaam ua, ua kom tug ntawd yuav poob moog xwb, peb lub sab txhaj zoo. Qhov nuav ua tau ib qho puav pheej has tas peb tsis ntshaw kev nplua nuj. Vim li cas peb ho tsis ntshaw kev nplua nuj? Peb pum ib tug ua tau ib yaam tau nyiaj, peb tsis txhawb, peb tsuas mus rhuav xwb. Yog qhov nuav txhais tau tas peb Moob tsis ntshaw txuj kev nplua nuj, lossis peb Moob ho tsis ntshaw kev hlub. Vim li cas kuv has li nuav? Tab sis peb pum ib tug kwv tij lossis ib tug neej tsa nyob rau qhov twg, nwg paab ib tug neeg txom nyem twg lawm, peb paab tsis tau ces peb tsis nyob twj ywm. Peb paab tsis tau, peb tseem yog tuaj ib qho rhuav, tuaj ib qho tshum, nrhav kev yaam ub yaam no lug tawm tsaam lug tshum, ua tus ntawd tiv tsis taug poob kiag moog. Qhov nuav yog txhais tau has tas peb tsis ntshaw txuj kev paab. Vim rau qhov tas, vim li cas peb ho tsis ntshaw txuj kev paab? Yog tas peb pum ib tug twg paab tau ib tug kwv tij neej tsa twg txom nyem lossis paab ib tug neeg txom nyem, ces peb pum tus ntawd paab lawm, yog tas peb tsis paab ces yuav tsum nyob twj ywm. Tab sis yog li cas peb tsis paab, peb ho mus nrhav kev tshum tus ntawd? Kuv muaj piv txwv rau qhov uas Tsheej Muas mus paab Rhawv Lauj ntawd hab Tsheej Muas mus paab cov neeg txom nyem ua tsev, ces peb cov nyob sab nraud peb rhuav rhuav ua Tsheej Muas quaj lawg. Qhov nuav yog ib qho puav pheej luj tshaj plawg rau ntawm peb Moob, kws peb tsis nyam txuj kev hlub, lossis peb tsis nyam txuj kev paab. Qhov nuav yog ib qho tseem ceeb lub puav pheej kws nyob rau ntawm kuv pum lug rau ntawm peb Moob tug hom phaj hab peb Moob tug cwj pwm. Hab ib qho lug rau ntawm uas peb muaj ib tug kawm txawj kawm ntse lawm, peb mus kawm yuav tav, ces peb cov nyob tom qab peb tsis txhawb li. Qhov no txhais tau has tas peb Moob puas yuav ntshaw txuj kev txawj ntse. Yog tas peb tsis paab es tus ntawd moog taug ces peb cia nws moog nws tsis ua li cas. Tab sis yog tus ntawd moog hab tus ntawd ho muaj phooj muaj ywg deb zog dav zog, es nws yuav mus tom deb, ces peb ho nrhav kev rhuav, nrhav kev tawm tsam, nrhav yam ub yam no lug tawm tsam, nrhav yam ub yam no lug has kom nws poob. Qhov no yog ib qho puav pheej uas kuv pum tau tas peb Hmoob tsis ntshaw txuj kev txawj ntse. Qhov no yog ib qho tseeb, ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Yog naj nub nim no koj hab kuv peb sawv daws tau coj li no lawm, peb muab tso tseg. Pum ib tug txhawb, txhawb tau ib tug twg, peb yog nws mus tau lawm, yog peb txhawb tau peb txhawb, yog nws mus tsis tau, yog peb txhawb tsis tau, peb nyob twj ywm, peb tsis txhob mus rhuav hab mus tawm tsam nws. Qhov no yog ib qho zoo rau peb. Hab ib qho kws kuv tau muab saib xov xwm hab muab saib keeb kwm puag thaum ub lug txug rau naj nub nim no, vim li cas peb Hmoob tsis muaj lub neej nrug luag ua? Qhov no txhais tau li cas? Vim li cas luag tej neeg uas tsawg tshaj plaws, yoo tshaj plaws luag twb muaj lub neej nrug luag ua, ua cas peb ho tsis muaj? Vim li cas? Tab sis yog peb tsis koom sab laug, peb pum ib tug ntse zog ces peb tsis paab, peb tsis paab ces tsis cia li xwb, peb tsis paab peb tseem mus nrhav kev tawm tsam, nrhav kev ntxub, nrhav kev tawm tsam kom nws poob. Ib qho rau ntawm no yog peb Hmoob ho lub sab xav li cas, hab peb Hmoob lub sab ho nyam li cas. Qhov no peb muab saib, kuv muab saib lug txug rau ntawm peb cov Hmoob. Yog tau kuv tau has no tej zaum yuav tsis tshua zoo noog rau mej, tab sis yeej muaj tseeb kuv mam has, yog tsis muaj tseeb kuv tsis has. Qhov no yog ib qho uas puav pheej uas txhais tau tas saib peb lub neej peb nyam li cas. Ces peb Hmoob yog cov uas nquag nquag ua hauj lwm lossis peb yog cov nkeeg, kuv txhais peb sawv, peb sawv. Tab sis peb yog cov uas xav tau zoo tab sis peb tsis xav nqis tes. Vim li cas? Peb pum luag tau zoo, ces peb xav tau zoo. Peb pum luag muaj lub neej zoo, muaj lub neej nrug luag ua, ces peb xav yuav lub neej zoo li ntawd. Tab sis peb ho tsis nqis tes ua, peb tsis mam mam pib mam mam ua mus, ces peb xav zoo nkaus li tus tsuag uas poj npaj tau ib phawv nplej es peb tsis tas mam mam noj tej nyuag uas poob tas tej ntug tuaj, mam mam noj mam mam noj mus txug rau huv plawv peb mam tau noj ntau ho. Peb zoo li tus tsuag peb xav tuab plhaw mus rau huv plawv, huv lub phawv nplej ntawd peb noj ib txhab ib txhis tsis txawj tag no. Tab sis rau qhov huv lub phawv nplej ntawd, huv lub plawv uas muaj ntau ntau ntawd, luag cuab ntxag lawm, luag cuab txhua qhov huv lawm, yog koj plhawv mus koj yuav raug cuab raug khi lawm. Vim li cas? Peb naj nub poob mus rau txuj kev txhum, peb naj nub poob mus rau txuj kev tsis zoo, peb naj nub poob mus rau qhov phem, hab peb lub koob lub npe tsis yim hnub yim muaj mus, peb lub koob lub npe yim hnub yim poob tuaj. Qhov no peb yog ib cov neeg zoo li cas? Kuv pum tau tas peb yog ib cov neeg lam tshaj plaws nyob qab ntuj no. Vim li cas kuv has tas peb yog ib cov neeg lam tshaj plaws nyob qab ntuj no? Vim li cas yog ib cov neeg lam txwv tshaj plaws nyob qab ntuj no? Peb xav nrug luag muaj txag nplua nuj, peb xav nrug luag muaj lub neej ua nyob rau qab ntuj no, tab sis peb pum ib tug twg lub hom phaj xav ua tau, ces peb tsis mus txhawb tus ntawd, peb ho mus rhuav tus ntawd xwb. Yog peb coj li no lawm, saib peb puas muaj lub neej ua mas, saib peb puas muaj lub neej nrug luag ua, peb puas pum txug txuj kev vam meej. Yog tas peb tus cwj pwm zoo li no lawm, kuv xav tas tseem yog pes tsawg txhiab xyoo rov tom ntej no los peb yeej yuav tsis muaj lub neej ua, peb yuav tsis muaj lub neej muaj txuj kev vam meej nrug luag coj, nrug luag tau. Vim li cas kuv ho has tas peb Hmoob tsis nyam txuj kev zoo, peb nyam txuj kev phem? Tab sis nag hnub nim no kuv mus tshawb peb cov xov xwm lossis txhua yam kev tshwm sim kev txawj ntse nyob rau huv qab ntuj no, yog has tug kws has txug txuj kev mus ua zoo hab mus coj zoo, qha kev ua noj ua haus, qha kev kawm ntaub kawm ntawv, qha kev sib hlub sib pab, qha kev mus saib yaam twg txhaj lug paab tau peb lub neej, cov no tuab neeg saib tsawg tshaj plawg. Tso ib lub hli lossis ib xyoos mas tsuas yog muaj txug peb plaub puas tug saib xwb. Tab sis yog cov kev sib caav sib ceg, sib nthe, koj nthe kuv, kuv nthe koj, koj tshum kuv, kuv tshum koj, cov ntawd mas tso ib hnub xwb tuab neeg saib txug txhab txhab zag. Qhov no yog ib qho puav pheej has rau ntawm peb has tas yog peb tsis ntshaw txuj kev coj zoo, peb Hmoob tug cwj pwm peb tsuas yog nyam qhov uas mus has qhov kev phem xwb. Vim li cas kuv has li no? Ntshai mej xav tas koj nyob koj ib qho es koj cas paub tas peb tsis nyam txuj kev zoo. Tab sis kuv ntaus nqi lug rau ntawm uas peb cov kev tshwm sim nyob rau saum huab saum cua no, yog cov kws has zoo mas saib tsawg tshaj plawg, tab sis yog cov kws has phem mas cov ntawd saib ntau tshaj plawg, ntau lawm 100 npaug cov kws has zoo. Qhov no yog ib qho puav pheej sau has tas peb Hmoob tsis nyam txuj kev zoo. Tab sis koj ho has tas koj tsuas yog saib saum xov xwm xwb, ntshe twb tsis yog Hmoob saib ne. Tab sis vim li cas kuv ho has tas peb Hmoob yog cov tsis nyam? Yog luag lwm haiv neeg, peb has lug xwb, luag lwm haiv neeg luag twb tsis paub peb li lug ne, los ua cas saib? Saib txug thaum pib mus txug ntua thaum xaus tag, qhov nuav yog peb Hmoob saib xwb. Vim rau qhov has tas luag tsis paub lug li, luag saib los saib kiag ib plag xwb, tab peb paub cov lug ntawd peb txhaj saib tau mus tag rau daim khib video ntawd. Qhov no yog ib qho puav pheej txhais meej meej has tas peb Hmoob tsis nyam kev sib hlub sib pab, peb Hmoob tsis nyam kev nplua nuj, peb Hmoob tsis nyam kev txawj ntse, tab sis peb Hmoob nyam kev sib caav sib ceg, nyam kev sib nthe sib ntaus xwb. Qhov no xaav ua kuas koj tuag kiag, koj xaav ua kuas kuv tuag kiag xwb. Qhov kev ib qho puav pheej kws kuv muab saib tej kev tshwm sim ntawd yog ib qho kws ntau tshaj plawg. Cov kev phem mas saib ntau tshaj plawg, tab sis cov kev zoo mas saib twb tsis npaum ib nrab, cov kev phem mas 100 feem pua. Qhov no txhaj sau tau lub puav pheej has tas yog peb tsis nyam txuj kev phem, peb tsis nyam txuj kev zoo, peb nyam txuj kev phem xwb. Vim li cas kuv has tas peb tsis nyam txuj kev zoo, peb nyam txuj kev phem xwb? Qhov no yog ib qho kws kuv ntaus nqi tas peb Hmoob yog cov ntse txaus. Peb muaj ib tug kwv tij neej tsaa twg has ib lo lus luag twb ua tsis yog lawm, tab sis tus ntawd qhib has, tus ntawd pib has. Ces qhov no peb twb tuaj nraud rhuav tuaj nraud tsawm has tas yog koj xaav ua kuas koj tau nyiaj xwb, yog koj xaav ua kuas koj tus YouTube luj xwb, yog koj xaav ua kuas kov koj tus YouTube kom luj koj mam nthe tag npaum. Qhov no mej has mas zoo mej noog xwb, mej has tsis zoo peb noog ib tsoom kwv tij. Vim rau qhov tus ntawd nwg twb raug li ntawd lawm nwg txhaj has qhov xwm txheej ntawd tawm. Tab sis yog peb tsis xaav saib ces peb mus saib lwm qhov, yog peb tsis xaav saib ces peb ho tsis txhob saib zoo. Vim li cas mej ho mus saib qhov ntawd, mej ho rhuav tus ntawd? Vim rau qhov nwg has tawm vim yog nwg raug lawm nwg txhaj has, yog nwg tsis raug nwg tsis txawj has. Ib tsoom phooj ywg, peb tsis pab, peb tsis noog qhov tseeb, peb tsuas yog has tas yog koj xaav nrhav nyiaj xwb, nrhav nyiaj ces mus nrhav lwm yaam mas ua cas mus ua li ko. Qhov no mej twb tsis paub qhov tseeb. Tus kws has tus ntawd paub qhov tseeb zoo dua tus ntawd txhaj has. Tus kws has ntawd nwg tsis xaav, yog has tus nwg xaav li cas nwg has li ntawd xwb. Tus kwv has ntawd nws twb yeej paub tseeb tseeb hab paub meej meej li mam has nuav. Peb tsi paab ces cia li xwb, hab peb tsi mus noog qhov tseeb hab noog qhov yog ces cia li xwb. Ua caag peb tseem tuaj nthe tuaj tsawm tus ntawd? Vim li qhov tas yog tsi muaj tej tug nthe nthe li ntawd xwb, mej twb yuam kev lawm los mej twb tsi paub tig rov qaab. Yog txug thaum kawg yog yawg mej xwb ces tej zaum mej yuav coj coj mus tuag tej paab tej pawg nyob tsi ntawm mej. Peb ib tsoom kwv tij, txawm yog koj muaj koj lub hom phaj, kuv muaj kuv lub hom phaj, koj muaj koj txuj kev xaav, kuv muaj kuv txuj kev xaav, tsi zoo li tuab yam. Tab sis qhov nuav yog Vaajtswv pub, nwg yuav pub tug kws rhuav lug rhuav, hab tug kws ua zoo nwg txhaj paub ua zoo. Yog ib huam txhawb nwg ua zoo xwb, ib huam txhawb tsi muaj tug kws rhuav. Yog koj yuav poob moog txug thaum twg, koj yuav tuag thaum twg los koj twb tsi paub, twb tsi muaj tug kws has. Qhov nuav yog ib qho kev sib qha ntawm saum huab saum cua xwb, tsi yog kev rhuav ntawm peb ib tsoom kwv tij sawv daws. Qhov nuav yog kev qha, txawm tug ua zoo los yuav muaj neeg qhuas, tug ua phem los yuav muaj neeg qhuas. Vim li caag ho muaj li nuav? Yog has tas koj ua ib qho zoo xwb es tsi muaj tug rhuav, tsi muaj tug thuam, ces koj ua ua ces tag nrho ib huam fwm koj, ces koj yuav khaav theeb. Koj yuav khaav tas koj ua tau zoo tshaj plawg li lawm, kuv yuav khaav tas kuv ua tau zoo tshaj plawg li lawm. Ces txug thaum kawg yug yuav poob moog rau qhov twg los kuj tsi paub. Ces yug ua tau zoo muaj tug thuam, yug mam paub tig xaav rov qaab lug has tas saib puas yog tso, ua caag yuav ho has li ntawd, kuv saib tub thooj yog ne. Tab sis luag nyob ib qho lawm luag pum meej meej hab tseeb tseeb, luag txhaj has. Tab yug tsi mus noog qhov tseeb hab yug tsi thim xaav hab yug tsi rov qaab los lug xyum dua hab rov qaab ua dua, yug txawm ntag tus ntawd yog ib tug neeg tawm tsaam, yog ib tug neeg lam xwb, tsi yog ib tug neeg zoo, neeg phem nkaus nkaus xwb. Yug tsuas paub has li ntawd xwb. Tab sis yog koj tas koj yog neeg zoo, ua li caag koj ho mus has tus ntawd li ntawd? Yog nws phem ces koj yuav tsum mus paab kom nws rov qaab lug ua zoo. Tab sis koj ho thuam has tas nws yog neeg phem ces koj kuj phem ib yam nkaus hab lawm. Tsi muaj ib tug ua zoo tag nrho, tsi muaj ib tug ua zoo 100 feem pua. Nws tsuas yog ua zoo 50 feem pua xwb ces txaus yuav lawm. Hab muaj tuab neeg qhuas koj txug 50 feem pua xwb ces txaus lawm, koj tsi yuav qhuas txug 100 feem pua. Yog qhuas koj txug 100 feem pua ces koj yuav tuag thaum twg koj tsi paub ib tsoom kwv tij sawv daws. Ho yog tug kws rhuav koj 100 feem pua los tus ntawd koj yuav tsum thim xaav, koj yuav tsum rov qaab lug zoo. Ces luag tub rhuav koj 100 feem pua, luag tub thuam koj 100 feem pua lawm, yog koj tseem ua mus tej zaum yug yuav ntsib teeb meem tom ntej. Ib tsoom kwv tij sawv daws, yog peb tseem muaj cov kws coj li no hab ua li no lawm, peb sawv daws tig xaav rov qaab lug, tig rov qaab lug, tig rov qaab lug coj, tig rov qaab lug khu peb lub neej, tsi tau lig rau koj, tsi tau lig rau kuv, tsi tau lig rau peb sawv daws. Ces kuv muab has ntev ntev li no lawm, tej tug ntxub ntxub los kuj muaj, tej tug kws nyam noog los kuj muaj. Ces kuv ho muab lug piv txwv ib zaj dab neeg nyob rau huv no. Ces muaj ib nub ib tug nam, muaj ib tsev neeg, yog ib tsev neeg txom nyem. Ces tus tub hab tus txiv nws mus yos lawm, ces tshuav tus nam pug hab tus nyab nyob tsev. Ces muaj peb tug kwv tij lug txug ntawd. Ces peb tug kwv tij ntawd has tus nyab hab tus nam pug has tas, mej nyob tsev los? Nws teb has tas, yog, peb nyob tsev, mej tuaj lug tsev os. Ces peb tug ntawd teb tus nyab hab tus pug ntawd has tas, peb tsi lug, tab sis peb cov no muaj ib tug yog kiv vam meej, muaj ib tug yog kiv sib hlub, muaj ib tug yog kiv nplua nuj. Mej yuav yuav tus twg lug rau huv mej lub tsev? Yog mej yuav tus twg ces peb lug tus ntawd xwb. Tus kws mej tsi yuav peb yuav mus lwm qhov. Tus ntawd nws has li ntawd. Ces tus nyab hab tus pug tas, yog li ntawd peb yog puj nam xwb, peb tsi pum qaab txav txim. Yog li ntawd mej ua saib ntev nyob no tog, peb tug txiv hab peb tug tub lug rau peb mam. Ces nyob nyob lub sij hawm muaj nyuag 3 teev lossis 3 xuab moos yuav tsaus ntuj ntawd, tus tub hab tus txiv txawm lug tom teb lug, lug txug ntawd, ces nwg txawm qha li ntawd rau tus tub hab tus txiv. Ces tus txiv has tas, nyob rau ntawm uas meb ob tug xeev, meb ob tug hluas, hab tus tub hab tus nyab saib mej yuav yuav tus twg. Ces tus tub teb has tas, yog li ntawd kuv yuav yuav tus nplua nuj lug rau huv peb tsev kom kuv muaj txag nplua nuj. Ces tus nyab txawm has twj ywm has tas, ntshe peb cia li yuav tus kws muaj kev sib hlub lug rau hauv peb tsev neeg, txawm peb txom txom nyem los peb muaj kev sib hlub ces twb zoo lawm no. Qhov no ces tus nam yawg hab tus nam puag txawm tas, me tub, yog nyab has li ntawd ces cia yuav li ntawd, hab cia yuav tus kws muaj kev sib hlub lug rau hauv peb, kom peb tsev neeg txawm txom nyem los peb muaj kev sib hlub ces zoo lawm me tub. Ces tus nyab ntawd has tas, yog tas mej kheev ces peb yuav tus muaj kev sib hlub lug rau hauv peb tsev, es txom nyem los peb muaj kev sib hlub ces zoo lawm. Ces tus txiv teb tas, yog nyab has li ntawd ces peb yuav li nyab has no. Ces puab ob nkawm nam txiv ntawd txawm zoo sab caw tus uas muaj kev sib hlub nkag rau hauv puab tsev hab mus su. Ces ob tug kws nplua nuj hab tug kws thaj yeeb nyab xeeb tus ntawd txawm nkag lug rau hauv lawv qaab tub yam nkaus. Ces nwg txawm has tas, ces nwg txawm teb has tas, peb twb tsi yuav tus thaj yeeb hab tus nplua nuj lug rau peb ne, ua caag ho lug mas no. Ces tus uas kev hlub tus ntawd txawm teb ob nam txiv ntawd has tas, yog tas mej xaiv yuav tus nplua nuj hab tus thaj yeeb xwb ces peb tag nrho peb peb tug no yuav tsi lug rau hauv mej, vim rau qhov tsi muaj kev hlub ces tsi muaj kev nplua nuj, tsi muaj kev nplua nuj ces tsi muaj kev thaj yeeb. Yog tas mej xaiv tus uas muaj kev hlub ua ntej lawm ces mej yuav muaj kev nplua nuj, mej muaj kev nplua nuj lawm mej yuav muaj kev thaj yeeb lug rau hauv mej lub cuab lub yig hab lug rau hauv lub teb lub chaw. Ces txij hnub ntawd mus tsev neeg txom nyem ntawd ces txawv mus ua ib tsev neeg nplua nuj nyob rau lub qab ntuj no. Ces yog li ntawd, peb yam no muaj ib yam piv txwv rau peb Hmoob, peb Hmoob puas nyam yuav yam twg? Yog raws li kuv xaiv ces kuv yeej yuav kev nplua nuj. Tab sis tej zaum mej sawv daws los xav yam nkaus li kuv, tab sis yog yus xav nplua nuj ces tag nrho kev hlub kev thaj yeeb tsis muaj lawm, puab tsis yeem lug li lawm. Yog peb tsis muaj kev hlub, peb yuav ua caag muaj tau kev nplua nuj? Yog peb tsis muaj kev nplua nuj, peb tsis muaj kev nplua nuj lawm, peb yuav ua caag muaj tau kev thaj yeeb? Yog peb sawv daws txom nyem xwb ces peb yuav mus txeeb noj txeeb haus, ces peb yuav tsis muaj kev thaj yeeb. Ces peb yuav tsum muaj kev hlub ua ntej tso, peb mam muaj kev nplua nuj. Peb muaj kev nplua nuj tso, peb mam muaj kev thaj yeeb. Es thaum peb muaj kev nplua nuj lawm, txawm yog muaj dab tsi los peb pab tau, muaj dab tsi yuav yuav yam twg peb yuav tau. Qhov nuav yog peb tseem nyob